Hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, bol kazançlar. Umarım güzel bir hafta başlamıştır diyelim. Şuradan da pencerelerimizi bir açalım. Nedir, ne değildir? Durumlar nasıl? Hep beraber bakacağız. Burada dün bir işlem açtık. Söylemiştim yayında. O kapandı zaten ama istediğimiz gibi olmadı. Emrimizi karşılamadı. Onu birazdan gösteririm. Heh, şimdi bu ekrandan devam edelim. Rainbow tarafla başlayalım, devam edelim. Ayı bölgesinde olduğumuzu biliyoruz. Buralarda alıp toplama ve bekleme evrelerindeyiz. FOMO için söyleyeceğim şey, buralarda aldığımız mal yukarıda mesela kırmızıya yükseldiğinde buradaki chartta dikkat edeceğiz. Yani ya kar alacağız ya stopları taşıyacağız. Mal almadıysak da almayacağız ama burası uzun periyotlu bir senaryo. Yani buraya böyle günlük bakmaya gerek yok. Uyarı mahiyetinde her gün bakıyoruz. 24 saat içinde genel olarak Ethereum, Bitcoin, Sol, Other yani büyük hacimli işler longçularda sıkıntı olmuş. Şimdi bakarız piyasaya nedir ne değildir. Burada güzel bir ufak ufak hareketlenme var. Bu da güzel. Şifayı da kaptık. Maalesef ilacımızı içtik. Bakalım burada evet bakın şu bölge güzel oluşmuştu. Dün konuştuk. Yani 90'lara doğru bence daha devamı var. Bakacağız. Şimdi e, 200'de burada bir double zero'yu alalım. Hı, 120 doğru mu? 118 tamam. Bakayım bir şeyden bu baktığımız daha önce bir parite gibi hatırlıyorum. Yok zaten bu farklı en azından yani bunu bir arayayım tekrar. Bazen başka paritelerde böyle şeyleri farklı oluyor. Şu Coinbase bunun olma ihtimali daha yüksek gibi geldi bana. Şunu bir sileyim. Bakayım şu Ox. Evet şunun olma ihtimali sanki daha böyle yatkın ama o da aynı ya. Değişik bir şey yok. 119, 111. Evet aynı. Yani bu parite için söyleyebileceğim bir senaryom yok. Direkt o yüzden hani ben siliyorum burada bir şey konuşmamıza gerek yok. Şu bölgeler alım bölgeleri, buralar satım ama yani çok geçmiş olmayan paritelerde benlik bir durum yok. Yalan da konuşmaya gerek yok. Bunu sildim. Gelelim marketçe. Genel durumumuza neymiş? Şu makineyi de bir şöyle ses olmasın kusura bakmayın. Gelelim burada korku endeksimiz tabii geriliyor biraz yani geriye doğru geliyor. Nihayetinde burası yavaş yavaş artıya geçecektir. Yani burası 30 olmuş yine hiç mantıklı gelmese de bu bugün böyle biraz yeşil geçtiği için arttı herhalde. Evet Bitcoin dominans 59, Ethereum 12. Other tarafı da 29. Artık Bitcoin dominansının düşüşünü bekleyebiliriz bence gibi duruyordu dün için. Şimdi detaylı birazdan bakacağız. Burada ne görüyoruz? Yine Bitcoin, Ethereum, BNB, Ripple olarak devam ediyor durumlar. Eee, Gelelim genel paritelerimize bakarak hem haftalıklara da bakacağız. Eee, Burada konuştuğumuz Abu için düşüşün devam etme olasılığını konuştuk. Buralarda o riski almak gerek ya da işte dediğim gibi 12 bölgesi vardı burada da galiba. Aşağıda bir ha şuralar zaten yani çok da böyle geçmişi olan bir parite değil yine. Bununla ilgili yeterince uyarı yaptık. Yani buralar bile düşünülebilir. Bir sıfır daha da gelebilir. Yani ben hani işlem alınması taraftarı mıyım? Değilim ama alacak olsaydım buralarda o riski alırdım.
Zaten şu sarkma olursa hani atıyorum işte 30 bölgeleri falan alıp şu bölgede satılabilir. Ama dediğim gibi hani çok güven veren bir paritede değil benim için. Gelelim Tüpraş'la devam edelim. Bakalım borsada hafta nasıl başlamış, nasıl gidecek? Burada düşüşü konuştuk. Yani o daha artık bizim için yatkın. Bakalım neymiş senaryosu. Ee, Şöyle baktığımızda aslında burada düşüşün devam edeceğini görebiliriz bence. Haftalığına da bakalım. Artık haftalıkta da bir doyum noktasında olduğunu söylemek mümkün. Şurada 230 bandını takip etmek lazım. Bunun altındaki her haftalık senaryo bizi tabii ki aşağıya götürecek. Henüz böyle yani baktığımızda şu bölge mesela 210 güzel bir bölge. Aşağıda 190'lar civarları var. Haftalık olarak Ereğli yeni yaptı. Bunu da çok konuşmuştuk buralarda. O hareketini yapması da güzel bence. Bununla ilgili yeterince alım için konuşmuştuk. Mantıklıydı. O hareketi de yaptı şimdi. Şöyle haftalıkları da bir alalım. 3, 4. Bunun haftalık şey nerede? Böyle baktığımızda evet bir hafta önceki bölgemiz dip bölgemizi burada yemişiz herhalde. Bunu bir yapalım. Hop gel bakalım. 1, 2, 3, 4. Evet. Yani haftalıkta bu da yeni hareketine başlamış bir parite. 29'lar civarlarına kadar düşünülebilir. Ama ben burada da artık dönüş aranacak bölgeler olduğunu düşünüyorum kendi adıma. E, Yani burada o riski ben olsam almam açıkçası. Böyle bir yapayım şunu. Hani benim için bu hep dediğim şurayı geçti. Tabii ki yukarıda bölge arayacağız artık ama burada o riski almaya gerek yok yani. Daha dip seviyelerde işleme dahil olunmadıysa bence artık gereksiz. Bir, iki, üç. Evet. Burada da 4'ü yemişiz muhtemelen diyeceğim ama şu herhalde. 4. Tamam. Şöyle bir, iki. Onları ayarlamak lazım. Bize bunlar kılavuz. 3, 4. Evet burada şunu bir klonlayıp 3 yapalım. Şu da 4. Tamam. Yani dediğim gibi burada ben işlem devam edebilir yukarıya doğru. Bakın şöyle de bir çanak yapıyor. Kötü değil. Hatta şu bölgeyi de silelim biz aşağıda alın diye konuştuğumuz yerler buralar. Hareketini yapıyor şimdi. Ama ben buralarda almak üzerine konuşup şimdi işlem buraya geldi. Size burada alın demek mantıklı değil. 30'a kadar da yolu var mı? Var. Ama burada dönüş arayacağız. Aramak lazım. Gelelim TH'ye bakalım. Artık çoğu parite borsada iyiymiş bu arada. Bazen görüyorum işte şöyle kötü böyle kötü ama iyi yani haftalık burada da bir kırılım oldu. Gel bakalım sen ne vereceksin bize? 3 burası. 4 de burası. 1, 2, 3, 4. Evet. Türk Hava Yolları. Bunda da yani artık yani görüyor olmak lazım. Ben hani buralarda işlem alınması taraftarı değilim. O riski aşağılarda düşüşlerde almak gerekiyor. No forma dediğimiz şey burada olabilir işte. Yani şimdi gitti. Gitti de yani şurada konuştuk. Şu bölgelerde almak gerektiğini konuştuk.
Şimdi burada da dönmek gereken bölgelerdeyiz. Şuralar güzel destek, hemen olacak iş değil. Ama dönüşünü beklemek mantıklı. Evet bakın, burada da hedefimize gelmiş bir parite. Ne bu? İş Bankası. Burada da hedefe geldi artık. Bunda da bence bir dönüş yakalamak lazım. Bakın şurası 15.49, oralardan da ret. Yani e, burada da bir dönüşü düşünmek mantıklı bence. 4, evet. Haftalık olarak bakalım. Haftalığı da güzel yukarı. Yani şu bölgeyi tekrar test etti. Şimdi burada şunu yapmak lazım mantıken. Ya şu aylık bölge 15.49'u alıp yukarıdaki hedeflere, yani yukarılara düşüneceğiz. Ya da buralardan yine klasik red yemesini bekleyeceğiz. Yani şöyle bakalım. Yani şu bölgeyi geçmesi lazım. 16 küsürü devam etmesi için. Bu haftalık değil mi? Haftalıkta da şöyle bir yapalım. Bölgelerimiz oluşsun. Yani buradaki dediğim gibi ben hani yine dahil olmaya gerek yok. Burada altlarda konuştuk. Şimdi düşüşünü beklememiz lazım. Gelelim BCH'ye bakalım. Haftalık ve aylık, haftalık aylığa var gerçi. Şöyle aldığımızda bakın şu kırmızı bölgeden de red yedi. Hatta oraya sileyim artık. Oradan red diyeceğini anlatmak için yapmıştık. Şuradan da destek almasını beklediğimiz bölge normal şartlarda. Şunu da sileyim. 1, 2, 3, 4. Evet. Yani burada gördüğümüz şu düşüşün devam etmesi mantığında daha doğru geliyor bana. Haftalık olarak baktığımızda aylık günlük bakınca işler tabii biraz daha farklı oluyor. Günlükler 4 gün üzerinden değerlendiriyoruz. Yani e, yeteri kadar e, haftalık gibi olmuyor ama burada da bakın, yani şuradan yukarı yön düşünmek mantıklı. Yani ben olsam dediğim gibi yine 620'lere doğru bir yükseliş mantıksız değil. Evet. Burada yine link için bakalım hadi. Hop, böyle. Hmm, link bozduk şeyi de. 1, 2, 3, 4. Evet. Link için baktığımızda buradaki senaryo net. Yukarı yönü yakalamak üzere bir senaryomuz var. Henüz net olmamakla beraber risk alınabilir bölgelerdeyiz. Haftalığına da gelelim. Bence haftalıkta da evet. Yani burada artık şunu konuşmak mantıklı. E, Spot da alsan birazcık alıp arkana yaslanıp bu yükselişi beklemek gerekiyor. Bence olumsuz bir pardon senaryo yok. Bir ihtimal şu 10 Ekim bölgesi gelebilir. Ama gelse bile bence yukarı yönü hedeflemek mantıklı. Yalnız şunu da unutmayalım. Bakın 4 haftalık bölgeyle eee, yani 4 haftalık bölgemiz nerede biliyor musunuz? Günleri de koyun, ne koyarsanız koyun. 4 hafta boyunca bu parite 11.30 ile 14.39 arasında yani. Orayı da düşünmek lazım. Ne zaman ki bu 14.30'u geçeriz, yukarıdaki hedef bölgeye gideriz. Onun dışında zor görünüyor. Ama şu haftalıkların üzerine atarsa iş hızlanacaktır. Evet, burada TRX'in güney bu. TRX'in haftalığı. Bakalım neymiş. TRX aslında güzel bir hareket yaptı. Hatta bence ilk çanağını da yaptı. Geri dönüş oldu. Bu normal. Bir sıkıntı yok. Ben olsam şu bölgeleri yine gelirse işleme girmek olarak değerlendiririm. Buradaki
Düşüş aman aman bir düşüş değil yani bana göre. Ee, Şimdi bakalım burada ne senaryodayız. Günlükleri şöyle attığımız zaman gördüğümüz şey e, yani ya şu 20, yani gelirse gerçekten şu bölgeler 27-28'ler civarları bence işleme dahil olmak için iyi ama şu bölgelerin de direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Bir aşağı sarkma muhtemeldir yani. O da bir fırsattır. Evet, sol bizim şeyimize uyan bir parite şu an için. Yani beklenti ve konuştuklarımıza bir aksi durumu yok. Henüz tam yakalamasak da evet buralar risk bölgeleri. Yani bu inebilir, çıkabilir ama o riski almak gereken bölgeler buralar. Haftalıkta da bence gayet de iyi. Yani e, benim işlem mantığıma göre işleme dahil olmak gereken bölgeler olarak değerlendirebilirim kendi adıma. Düşüş, pardon, düşüş olursa da bunu e, nasıl diyeyim? Yani fırsat olarak görürüm. Burada başka bir şey düşünmezdim ama şunu unutmayın yani bakın bunların hepsi bir direnç yani. Aşağıda bizi destekleyecek ne var? Hiçbir şey yok. Bakın hiçbir şey yok. Yani buranın kırılımı aşağı doğru çok farklı bir olumsuz senaryoyla gidebilir. O riski tamamen size bağlı. Yani şeyler yok bizde. Aylık bölgelerin hepsi tepede biraz sıkıntılı yani genel olarak bu aydan itibaren işte aylık bölgelerde aşağılarda oluşmaya başlayacak tabii ki. O zaman daha iyi olacak. Yani önemli olan şu ay bitmeden bu, bu seviyelerin üzerinde kapatmak daha iyi olabilir, olumlu olabilir. Rum tarafında yine ay, haftalıkta hiçbir sorun yok. Çok güzel duruyor bence. Ee, Bakın şu bölgeyi görüyor musunuz? Burayı işaretlemiştik ta ne zaman? Şu mum başlamadan önce oraya da gelmiş. Daha yeni gelmiş yani. Ve neyse en azından bu da bizim başarımızı gösteriyor. Şeyi yine unuttum. Şurayı hep unutuyorum. Şunları açayım dursun. Orada biraz sonra hem başarısız işlemimizi hem başarılıyı anlatacağız. Yani başarısız dediğimiz işlemde de bir sorun yok da süre kaybı benim için başarısızlık. Bekleyeceğiz. Burada yine yukarı yönlü düşünmek mantıklı yani bir olumsuz senaryo yok. Üfet için de aynı şey geçerli. Ben yani bu seviyelerde açıkçası işlem almayı doğru buluyorum kendi adıma. Ee, Yani ne olursa işleme girersiniz onu bilemem tabii ki ama hani buralarda işleme dahil olup kar alıp geçmek lazım diye düşünüyorum. Haftalığına baktığımızda haftalığı da bence gayet olumlu bir senaryoda değişiklik yok. Yani yukarı yön için bir olumsuz senaryo yok bence FED için de. Ve burada işte haftalık ve aylığın desteğe döngüsü güzel. Hatta bir hafta önceki bölge de var. Güzel duruyor bence. Gelelim adaya. Adadaki senaryomuzda ne var bakalım. Buradan gittiğimizde. Şimdi ada için bakarsak ada içinin de açıkçası senaryo haftalıkta muazzam güzel. Bence hiçbir olumsuz senaryosu yok. Günlük için de yukarı yöne doğru işlem almak gereken bölgelerdeyiz. Hatta şuralar yani gider gelir ama bir yerden bir dahil olmak lazım yani işlemlere. Olumsuz senaryo yok bence. Yukarıdaki yani şu mesela 39-40'a kadar beklenebilir. Gelelim Neo'ya. Neo'nun da günlüğü bence çok güzelleşti artık. Bir olumsuz senaryo yok benim için. Benim işlemlerim öyle boğa uçacağız kaçacağız mantığında değil. Değerlendirmelerim günlük yukarıda hedeflerim geldiği zaman ben dönüş ararım yani öyle benim için. Burada haftalık ve günlük desteğe döndü çok güzel bence. Yani senaryo kötü değil diye düşünüyorum.
Evet, haftalıkta da güzel bir durum var. Bir olumsuz senaryo yok burada da. BNB'ye gelelim. BNB içinde baktığımızda şurada haftalık ne görüyoruz? Şöyle bakalım. BNB'de de yani haftalıklarımız çok güzel. Bu çekilme olsa bile güzel. Yani hani bir piyasa kıpkırmızı oluyor. Mesela bugün işte %3-5 yükselmiş. Yarın %10 düşse bile bence haftalıklarda hiçbir sorun yok. Yani buna güvenebiliriz en azından. Ta ki işler bozulur orada bakarız ama genel olarak haftalıklar gerçekten güzel. Yani bu bize şunu gösteriyor. Birazcık daha sabır ve en azından %20-30'luk bir yükseliş olumlu anlamda duruyor. BNB için de aynısı geçerli. CZ'de çok sevmediğim bir yapı olsa da yukarı yönlü artık düşünülebilir bir yapıdayız. Şuralardayken mantıklı gelmiyordu ama buralarda ufak ufak düşünülebilir, sanki tekrardan şu mor bölgeye doğru gidecek gibi de duruyor. Haftalığına bakalım. Haftalığında mesela çoğu paritede dediğimizin tam tersine CZ açısından şu bölge bence düşüş için gayet e, belli yani. Bakın şurası ne kadar güzel, 49.50 destek olarak çalışan bölge. Burada takip etmek gereken yer 64. 64'ün üzerine çıkmadığı her senaryo düşüşü yaşatacak. Bunun kaçarı yok. Gelelim dok tarafına. Dokta ne var? Dok yani bence piyasa hani böyle düşüş oluyor ama olumlu, yani olumsuz bir senaryo yok. Dok tarafında da haftalığı çok güzel, muazzam iyi. Günlükte tabii bakalım nedir. Onda da bence gayet yerinde. Yani riski buralarda almak lazım. Ben öyle yapıyorum ve o yüzden zarardayım. Ama şöyle yani buralarda o riski almak lazım gerçekten. Gelelim petrol tarafına bakalım. Burada da düşüşün devam etmesini beklemek mantıklı. Neyse, depo dolu Allah'tan da. Gerçi bizde fark etmiyor. Düşse de çıksa da. Burada haftalık kırılım yeni oldu. Takip etmek lazım. Yani haftalık kırılım yeni oluştuğu için biraz tehlikeli duruyor bence. Yani şu aylık var, haftalık var. Şu morlu bölgenin üstüne atarsa 66'lara kadar da yolu var. Gelelim Ethereum'a. Ethereum'da da bence olumsuz bir senaryo yok net olarak. Burada gördüğümüz şey belli. Yükselişin devamı sabit duruyor. Eee, Yani burada sen takip etmemiz gereken yer mor bölge. Ama haftalığı güzel. Yani bu bize ne veriyor? İşte hep söylediğimiz demin de bir düşüş yaşasak bile toparlayacağımız durum var. Yani böyle bir şey durumda değiliz. Haftalık bakınca, ama tabii bakın daha günlükleri almadı. Yani burada ben hani diğer çoğu paritede dedim ama burada o riski yani biraz daha düşüşe de meyilli duruyor. Şu mor bölgenin altı gelmediği sürece bir fırsattır diyebiliriz. Ne bu? Ripple. Evet, Ripple'ın da yukarı yönlü hareketin devam etmesini beklemek çok mantıklı. Baktığımızda senaryo şu bölgeyi aşıp yani 19.927 civarını aşıp yukarı yönlü gitmesi mantıklı. Haftalığına bakalım. Haftalığı da çok iyi. Hiçbir olumsuz senaryo yok bence. Burada da işlem alınabilir bölgelerdeyiz. Evet, yani burada da yani haftalık baktığımda en kötü senaryom Ripple için şu 1.25 gelseydi çok daha iyi olurdu. Ama dediğim gibi yani risk alınabilir bölgedeyiz, yani onu da ihmal etmemek lazım. SC açısından da aynı şey geçerli. Çoğu parite bunda, bu güzel bir durum. Yani aslında beklediğimiz bir senaryo. Yani bütün pariteler aynı anda demek ki
bir yükseliş yaşayacak. Zaten beklentimiz de bu yönde. Ama bu böyle boğa uçacağız, kaçacağız. Ya zaten biz şu an mesela bu haftalık kırılımlar olsa tepelere biraz çıksak e, ne bileyim hani çoğu kişi dahil olduğu paritelerde zararlarını bile kapatmayacak gibi e, hissediyorum. O yüzden hani böyle yine uçacağız kaçacağız değil ama bakın güzel bir bölge. Henüz burada da dönüş yakaladık demek için erken. Hiç yani şu 15-14'ün altına sarkmaması lazım ki işleme dahil olun. Gel bakayım yata. Dünkü yayında dedim ki bakın alım emrim var dedim. Dün nerede bakın şurası. Hatta yazdım şurada da. Burada aldı. Aldı ama %5'ini almış benim girdiğim emrin maalesef. Ben 93'te de kapattım gece. Duramazdım daha fazla. Ayıkken kapatırım yani. Sıkıntı yok ama çok az bir kar oldu. Hatta kar oldu mu olmadı mı onu bile bilmiyorum. Yani bu ara böyle bir şanssızlığımız var. Yapacak da bir şey yok. Sabır şeklinde gidiyor. Baktığımda haftalıkta gerçekten hiçbir sıkıntı görmüyorum. Yani 13'lere kadar gitmesi de muhtemel. 96 şurada evet çıkışım var. Onun başında olursam uzatabilirim. Ama onun dışında burada da tekrar bir çekilme olursa long işleme dahil olmak isterim. Durum bu. Burada şanssızlık yani emrimin %5'i kadarını karşıladı. O copy trade'de kimleri ne kadar karşıladı onu bile açıkçası bilmiyorum. Ee, Yani zaten işleme girmiş gibi de sayılmaz. Sadece açıldı kapandı gibi oldu. Ufak bir karla. Ama yani bu ara olmuyor. Emir giriyoruz %5'ini karşılıyor. Tam böyle hedef noktadan döndü. Bu ara öyleyiz. Haftalıkları burada bakmıştık. Bitcoin haftalığı çok güzel. Hiçbir sorun yok. Artık ben burada aylık tarafı unutuyorum ve haftalık en azından bence öncelik haftalıkta bir yükseliş yaşamamız lazım. Günlüğü takip edeceğiz. Ben 86 küsurun altına sarkmadığımız sürece burada yukarıdaki 94'ü hedeflerim kendi adıma. Bunun altına da yani 85'in altına sarkarsak da benim için 76'lara kadar yolu var. Ama beklentim yukarı yönlü. Gümüş ne yapmış ya? Vay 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 vay. Yani hep uyarıyorum kendi adıma şöyle bir durumdayım. Almayın veya alın denebilecek senaryoda değil. Ben bu tarz işleme dahil olmam. Mesela 119'da alan şu an 113'te. Yarın bu 140 da olabilir. Ama bu doğru bir durum değil burası. O yüzden geçiyorum. Altın için de aynı şey geçerli. İkisi de haftalık, günlük, aylık her şeyin tepesinde. Yani artık bir şeye dönüştü. Üzülecek birileri illaki. Ya o riski alacaksınız diyeceksiniz ki ben üzülmeyi göze aldım veya işte şunu diyebilirsiniz. Ya ben aldım 10 bin liralık ama ben zaten 10 bin liralık alacağım kafadayım. O zaman sorun yok ama aldım işte bilmem ne borcum vardı. Oradan 3 kuruş daha gelsin kapatacaktım. O zaman üzülürsün yani belli olmaz çünkü. E, Total 3 için baktığımızda senaryo sabit yukarı yönlü devam eden bir yapıda gidiyor. Burada aksi bir durum yok benim için. Çoğu parite gibi. Burada da yukarı yönlü devam edecek gibi duruyor. Zaten beklentimiz o yönde. Olumsuz bir senaryo yok. Haftalığı da bence muazzam. Hiç yani olumsuz diyebileceğim bir şey yok benim adıma. O yüzden e, yükseliş yaşanması daha olası geliyor bana. Senaryolar nasıl bozulur? İşte o dediğimiz geri çekilme olur ama bu bir fırsattır. Yani ben artık burada e, o haftalık diplerin altına sarkmadığı sürece yükselişi beklerim. Total 2 için de aynı şey geçerli. Günlükte bakalım Total 2'ye olumsuz bir senaryo yok.
bana göre ve gayet olumlu giden bir durumda. Belli yani yukarı yönlü devam edecek gibi duruyor zaten. Adır tarafını da önce bir haftalığını şu şeyi bir alalım. Olumlu zaten Adır tarafı da bu, hatta daha da olumlu çoğu pariteye göre. Hop, şuradan da aldığımız zaman ne göreceğiz? Yani burada da haftalıkta olumsuz hiçbir şey yok. Bakıyorum. Şöyle alalım. Burada da yani alır tarafında baktığımızda burada şu bölgeyi alıp yukarı devam edecek gibi 7.27'ye kadar yolu var. Bitcoin dominans için düşüş beklentimi söylemiştim. Daha yayının başında onun da devam etmesini beklerim açıkçası. E, Yani buradaki o süreç ne oldu? Bence artık düşüş daha yatkın. En azından bakın şu bölge 58'lere kadar. Haftalığına bakalım. Haftalığı da bunun güzeldi. Haftalığında şimdi artık burada şeyi takip edeceğiz kendi adımıza. Şu 60 bölgesini aşamadığı sürece bizim için burada da haftalık o tehlike geçecek gibi duruyor. Hatta daha güzeli şöyle bakabiliriz. Bu destek olan bölgelerde yukarı almaya başladık. Bunları da kırıp aşağı direnci döndürdüğü zaman tabii ki daha farklı olacak. Şimdilik böyle piyasa. Herkese bol kazançlar, hayırlı akşamlar, güzel bir hafta olsun. Bir soru sual olursa video altına yazabilirsiniz. Beğenip paylaşmayı da unutmazsanız sevinirim. Abone olursanız ayrıca seviniriz. Herkese hayırlı akşamlar.